Ta importante pa bisa ku nos ta si konsiente ku nos pueblo tin mester mas sosten. Miembro di parlamento di oposishon a presentá un moshon biaha pasá kaba. E moshon no a sosten, pero pa duna sierto fundashon un hisa e supsidio di sierto fundashon. Sin embargo, nos tin kontakto ku e fundashon aki i nos tambe nos a tuma nota ku e sumanan ku nan tin i e nan supsidio ya kaba a hisa un tiki, nan tin e sufisiente medionan pa asina nan por hasi nan trabou pa aña aki. Pa otro aña nos tin ku wak e ora. Sin embargo, e no ta un situashon kaminda ku bo ta bisa ku ta nenga nan. E tin di nan nos ta bezig tambe pa asina nan por kumpli ku sierto rekisitonan. Banda di ku nan haya nan supsidio, pero nan tin ku kumpli ku sierto rekisitonan, por ehèmpel, pa duna kuenta kiko ta wòrdu hasí ku plaka di pueblo, esei tambe ta importante. I esei nos ta bezig kuné aki i nos kontinuá tambe kuné, pasobra ku ta importante ku na momento aki unda ku nos tin nos hóbennan ku tin difikultat, nos tin hende muhénan ku ta bou violensia òf ta bou ta pasa den maltrato, nan mester haya yudansa. Por ehèmpel, pa e fundashon kontra di violensia relashonal, ya kaba nos a pone 200.000 disponibel pa asina nan por traha riba nan shelter. Ke men asina nos ta sigui bai i pa duna nan toch lokual ku nan ta hasi petishon. Lokual ku m'a trese padilanti tambe ta e debe ku tin na PAHO, ku mi ta lamentá ku minister ta kritiká mi. Na otro banda, nos ta haya na mei di aña aki, nos ta haya un resibo di 192 mil dòler total di debe ku tin na PAHO, Pan American Health Organization, ku ta yuda nos ku diferente asuntu pa loke ta trata salubridat di Aruba. I ora ta lamentabel, dus m'a trese padilanti i nos a sera un areglo di pago, nos ministerio, pa asina nos por paga esaki bèk. Pero ta lamentabel ku di un banda nos tin un surplus, di otro banda, bo ta tende ku gobièrnu a keda sin paga debenan ku ta esensial. Kos chikitu ku no mester hasi. Dus mi ta kere ku esei mester ta pa kada gobièrnu tambe un les ku bo wapo paga bo debe, bo nan ta bin bo ta haya e rekening, maar dan e rekening wordt gepresenteerd, ta bin bèk. Men esaki ta e sumanan, mi ta haya lamentabel ku nan no a paga e debenan aki. Nos ta zorg pa nos pa nan wòrdu paga i lokual ku mi ta kere si ta importante pa bisa ta ku nos ministerio nos bisa tin un na momento aki tin un surplus. Sin embargo, hopi grupo a wòrdu toch neglishá, no? Pasobra tin biaha pa bo haya e surplus a kòrta den hopi di nos hendenan. Ke men esei ta bai ta e reto pa ku e vishon ku nos tin pa trese inklusividat, pa nos trese un desaroyo sostenibel, pa nos trese e bienestar serka tur e gruponan den nos komunidat, ta un reto pa asina un dado momento nos por logra nos metanan.